Seo an chéad chuid den ní seán deachleachtais ina bhfuil aine ní bhreislein ag labhairt le Orlaith Ruiséal. Róh go cin ile an na físein ilúna tá agrithe ag glár na ngéil tá sé ddíirithe ar na grúpi sugarthe agus ar grúpi tuismathirí agus táisein ar na poisttí is áige agus daoine tá pléile na bharbert agus grúpi atá a pléile agus a dógal agus mar sin dé agus tá luha arm foiilte thurh Orlaith Ruiséal tá sí linn in san íse na nniu tá sí mar stúrathir ar an scéim tús mai seo scéim takeí ar tá tealaí atá ag éireart charcaghine bhín siad a plé le grúpi sugarthe bhín siad a plé le himachtaí agus rudí agrú a foiisttí na poisttí is áige bhín rangan í cócarachta ceol dasa agus chuidhór eile ar siúla acu chomáid lei sin tá Orlaith a plé le tagrad a chuid ollscoil na héan gailibh le Smithsonian ar an nasca bhín idir mar an teangaí agus pobl agus tá sin ddíirithe ar phobal charcaghine. Orlaith a foiilte ród chu garbhí sin. Gur mí magadáine. Féidir a dúspáir a men sin tú dún cinná tú héin a plé le tús mai agus le haireart charcaghine agus an obair ar fád tar bonna go bhain sin? Ha gobal le air charcaghine is cúne na diaag. Chosnémer in scéim sa cúne na diaag ó hen. Mar hána séach an solis a dúigh go raibh lenaí níos mó agus níos mó lenaí teachtar scoil gan é bhilnacha. Agus háling na cúntóirí tangan díaid charcaghine i léirú gradar sais bortha féisio agus i bhíad bhís ar a dhéanamh chun dul an ghleis agus Unimer sais annach taide agus íochamar cadhí siút sa bratan vig agus an son cuasa a lúna le chéile a chuig raige feid bliana agus chla cúgur díag páirt an son chuna bheith in na gúirtóirí baile. Mar séan le héadí fishman go láidir muna bhfuil antanga sa tig ní bheith mé ab é hachada ó glúin go glúin cai sé bheith sa tigin. So thug sé tamil ar bhainte na gaiith an chunceap san ghlacha leis dairú mar gandát is spás anna phríomháideach na héig agus is spás anna speisialta agus is príomhléide chuireáil do secha dig den aigent. Agus thug sé tamil sais ar in chahamar dul ó gáir go doras agus an rud ar fad a bhíon úd a chuoine. Agus tag an anna éileh ó chuoine go méidir go bhfuil an ghilna ige duine bháin agus náfuir an duine eile mar bhíon annach chu takeíocht sa stáilt. Ba tá gaiirí anna bháileis agus cé go gapmór go meach sé annach úthánach sa tréimh se sa tuisc an pandéime agus ná bheith cadisteach a dig. Tá míid trééis tatíimpar agus buine míad le daine ar an dráig nó téimiid ar siúlóid lethir siúlúra agus tá míid buid anna hásamhas agus béidir fiú go bhana míad lei sin, mar tá sé anna jaas béidir go raibh crut de friúler is stig sa tig mar bhí site timp ar mór agus béidir go raibh gur mar sé ní smó ar nús rang ná ru an an badúre. Mar tá sib se sortané beidir bontaiste bhela a bhainte san dían lása agus rudí úrichréal agus beidir bhfuil ní smó daoine tearcha go bhanis mar go bhicinn si si doháile le na poisttí go si de geirí rud an teartachréal go námse. Braham go bhfuil mí trééis gohfuil sais doras nó oscailte dún a gin an scéim fiú, í hána mar hampa ná do ná bheith óáid mór goin iste go hala ach just hána mar timpplair agus de scríic fi á túúl idir néidir dábeag even doin agus bhí daine sais plopáil a timppla an áin de friúla sais Paula Fúca bóirí na mar áin de friúla agus bhí daine gléas de suas agus so chuidir sais camchót sa bótar agus dúirt annach chuis móirin mar mar daile dine seo a héimblianna sa amach ar sport again. So ar dúis bhí sais brechúmhéinará gas cadí anméid maidir le sosialúir a bhí mar sin ach tá slite nó fachtagan ag sa go briú an téanrad go bhfuilinbór méallir ná na grúpí sugra. Mar tá sé dechar iad sanna láh seáil i mó fénéir ag an tamsta bblion agus tá sosialú hótácht as na lenaí san na blianta tosigh san an chiaddá blion ó heh ó heh forbritangan agus na héad eile chomá so tásúla go méid mé á a ceannín beag a hosnú ar naisiéis an tacht chuin. Agus tá chu lethir agus orla beidir in ní chuirsís ar chud den obair tarsúil agus se le tús mai agus beidir dáí agus slite go gur an sibse
rudí a brion díobse a bhéim agus bheit má cúpla secondid go go tú cíile é chu an airgin chéile. Just chuir é seo le chéile beidir ví smaoine daíre beidir ar chuoine atá beidir ar tí grúpasúgra hasnú an nó hiic féin. Agus gandát in chéadingen tú ná fógréocht gan a bhar. So poster beag máilta chéanamh agus chaf náide, I mean, is gandát bheitá a chur in na man in is so mar ní hín dína cad posters náide heile. Rud a ballin níte scríte gamsa ar ma fóstéirin son ach anna vinnig bíse scríte go mar a dí chun bheith an bhí hiiscintí an in dhéag sin dearm si an ghail an tangan an hoáide sa. Agus so an chéad gan ná so a fógréocht gan bhar catarsúlagat. An son just díirech an a bhíú catá geis le grúpa suúga daríre is deise de grúpa hisismóirs do chu tach le chéile le lena óga agus buile le chéile. Maar fé mar luas leat níos luthe bín oignas ar chuoine is sober seis an anrá nach gandát agus bín tú leat féin muna bhfuil an vert go bailile le chéile hens de 40, but anna vinnig bin in a bháinna mehan se gobar. So bín tú anna bhór leat féin agus an lena agus céil sé speisialta, tá seis oignas a buint leis chomá. So is breáile na tiismóirí so am tachtach agus buile le chéile agus beidir na feiban beag a háá a reinint le chéile maidir le, an rud a bhína chuisteach an chiad sé dí is do an cal colas an a bhína gat seis cos le zombie al timp. Agus go ranú nach an éon eile ar da a bresin fé mar an tu a bresin ach go mórlan tú le tiismór eile brehan si chéanana. So bín de go seis cardis a bhanúna daine agus bheith fáil am na chéile beidir go meach nódanna éigenn nó lena éigenn go tiismór eile maidir le chun san lena be chamad na gola ní ar fad nó rudí beag go mar sin. Ach fé mar luas leat níos luthe sin príomh aim a hágine ná an ghail na chur chun cín. Agus tugann an grúpa súgra stolam sa deis that dréir mar hen tá raig tugann sé deis that chorá anna bhacánta bheith go le dtíine chun tú aithne ortha agus is féidir leat chorátí anna bhacánta bheith go méallar hanga. Agus catáá go bailes cad ná foiil agus a gapan tú go bhéit fáir seoanamh agus cad méallar é seo réalt agus just ní bhíon na chorátí sanna go doganá le daine agus sin ceannas na rudí gapan chóchtach méall na grúpi soga sa go dogann sé an deisian beit chorátí mar seo bheith go le daine chun seis mecht a bhaimmartha ó hebh úmpertáin. Agus it's na grúpi seo marm caihí daine bheith sort oscailte agus onric agus muoine bhacu as an duine tá stúrú an chuair san áin téad haglíarú. Gur féidir lá rudí mar dúir tú príomhaidethe nó rudí béidir a mhain siad leocha faoi bhfuil me glóirt go leor géalaigh leis an foiiste bhfuil ba foiirtí glóirte méile lomsa agus bhfuil sinna gal a bhéh mar an leanú. Bhín chuid mór ceisteanna mar sin ag tiismóthirí agus carhar bín ogla athú é ré as aird ar go gurthaí smart de thirtaigh Has go no tá mí tris ó cádí bheith seis nó amanta bheith am grás ábalta chorá anna bhacánta bheith am le daine agus is stoilm go bnéá geist stoilm uanta go rahan anna chu daine anna bhrú. I mean tá siad a géirigh na daine hen sí an bóir so géirigh lenaí hoban le gailen. Mana bhfuil de 40 muna bhfuil gail an lífa a 40 féiles bheith anna chuúfánach agus bín tú smaoine bhórnta cad is fiú é seo bhfuil mé an ceart agus don goidir smó an sinnéá duine me chaí de plé leis so go meach gail ag an bmháthir agus ná bhecha an tathir nó go meach gail an tathir agus ná bhecha an máthir agus is fear bheagán cúplíis jet ní a chóir bhar mará láh dar ide go bhfuil gail an gríomháin ag an merrtacha. So tá ceis na mór teach an cín agus as a go bí annach chud ceisna com méidir úmpertáin agus an seis fáilsúnachta bhíáin na one parent one language agus clí lei sin, but anna bhí ag duine beidir an duine tasín sinna bheith páirtchan chomá nó bhui sinna bheith páirtchan agus duine siad san beidir rein gail na gálam agus so bín annach chud iireachtaí de friúla go mín beidir rang an na gail na gcuine a hisismóirí an son bheith sé sin i tiite meisteach leis sin múpa súgra agus beidir a meachta ag an de bheith siúla túsma agus an son bheith iirecht feis cóháte ar siúla an son an glán son agus is féidir lei sin a bheith anna éfachtach ar fad
But just and son the bon táistí fé mar Lewis, like, you know, just the good sin, I mean, me trí is doch really goval mína lena an chéile is doch sin ceantas na bort bhí ge tuis ma hóir le déanaílam go si borhan áibh ná fuil amach treéis buile le lena eile daríir le anna hamal agus, you know, snéinslí galamín lenaí ó bheith déanamh airíir lena eile. Agus nu nach an deis in cohan son, you know, gan dátá is móí bord a fell áhar mar nach an deis. Mas an chiad lena ha agus nach fé lena bheile a tí ding tú me go me fá 6 borhan son. So ja sin ban táistín son. Just fé mar Lewis níos luthe cé gur fuir a bheith róáis ifigúil mar sé 6 anonymous mar an fad an nádúre, but ó ha hí héin fe se an háach go mí fá na polithe agus na cleachtas do hín chiad lá chun na beh ein bhí hiiscintí an íag sin, mar is cuiinem gribh tiismór a bháin a hagach go dtí grúp subas dagan agus just níráidir sásta éanaíocht an échar leis an danga, agus just chuiste chomór ar an grúpa fad mar, you know, ma had duine bháin de hir a freigart a spéirle agus a leir a spéirle agus an tusa géirí rud a rechtáil a scailin se aní ana bheith plé lei sin. So má bhín tú anna heléir an tús, you know, is rá look an rud a derm se a dtíon do ná má bhí me a gantar chamar sin sa dagan beidir ha mar hapla díirhin. Be mi se seo a rechtáil a scailin, betse a leirt a scailin an támar fad. Tuigim go méidir goil chans an ná tuigen tú me? Má bhraham gon tún ein sais dain chair nó éar mar sin gan dat déir me a spéirle pe atá le rá. Agus má ein cheiste go gan dat mí nó me dit pe. Ní hasí go raham, ní hasíomsa go raha mission drafúnte, agus ní hasím go raha tusa go bhfuilm drafúnte mar nílam déimi éis seo a scoilen sa tá fáiltró a ben so ach bhhailm danim fá na héan íirecht a svéid le déanamh atas a hanú so. Agus má dhéan tú éis sin an tús ní bheith tú a fáil pean a bhla glasí trí sé seachna na rádíine se fós le tú ra go leir anna chu bíirle. Orla, you know, met dunne chartig in grúpa 16 né 16 tá siad sin go fáil le Lorte Merle, níl se de genuíach leis an Gaelic cé ggóil se réite agad sa seo teangaí in grúpa seo Gaelic, Tá se chorás don dynamic, don Herbert, don rihiime leis a grúpa, an mí áirt a hort go tíhhain agus a réile agus sáir i Merle seans níl seo go brú níl tú ní seo an mó tá a gaiinn san grúpa seo agus caiiche tú í rias nó caiiche tú dhéireachta dhéine. Tá sé sin tálathe cúplabáta go raibh marrála den éigent fioch, you know, ní féidir a leanúm taachtain cansa. Tá ceann eile beidir a bheith níos a rúnaí dit sin náfuil an bhéim céanna ar an gáilin, gan tá béim céanna ar an gáilin na héanaar ach an rud a eiste gom ná go meach níos mó daoine nó sé a freistal ar an grúpa áirithe an nábeh gáilin ar talacha ach teachtaisteach an grúpa atá lá na chaintúirí dúchais agus, you know, a leanam dart a leir a spéirle tuisc I mean, you some kind of grip share task Shana but anyway, land share chat. Virum, you know, Virum look to show a Christacher and Rahim Femmer there too. You know, Ma has damage is fatal Carol Flick a Hogan Rimish. No called a sea she static as math tree trying to fuck Laura lat, no round biog hooligan of lats are than staff no la like this saw station again of flesh. But camera, yeah, vi se anna lúchanach a playlist an versan, mar just near hic sé cuar manécher. Fiú bhain ar a bhí níos he, just near hic sé. Agus se anna jacker, ní gan ní féidirrála in it ní cad go tacht and so reached, but you know, didn't tú irtará look tan tú cuir stachar in agus. Féidir go grúpa eile nó yeah. Just hammer. Actually, vi sé anna hímúil an bléin sin mar bhí annach chud máthracha ógáin agus tá go an 6 bías a haga muinte na gailteachta má hagan duine bháin isteach sa grúpa ná for gail na cá únpinte ar fáidir an méle. Harlíonn seo, yeah. But land siad ortha bhí chóbró dúlasta mar ní hé an nóta fa lotha ach leanad ar ortha a leirt a scailin. Cé go míoch sé sin a leirt as beerle de hier. Lenne er ortha agus beidir go míó rís na beidir a strúbeag ach ní ráidir chun an púr a méle, so go sé go déal sais rud nó a he sin dom go agus cean an erig. Bhí sé ardú crítom. Kirsty saoiltart agus féhir linne bhar náide caihí sinna bheith míí go sáir ag na grúpi seo díra ar waile
Sláinte saoil teart agus ompur agus gatal. Cinnte agus is cóirdaite son deach leachtas storíre sais, mecht siad na héad sa tómra sala ag an éanaisteach leabharach le go chahab mecht timppel cinnú go bhfuil nafaléon bhríagáin briste an, nafaléon dain ségan ar tófií lenamh chomá lei sin míníta dus na naní dus an tuismóirí ag an tús go bhfuil siad son go hilas go thomláin freigarach as an lenamh nílimse nó ní léine eile. So bín sé sin sa léir go gaithe siad 6 bheith fearre ar an lenamh tá siad teachchan so sé lú leis na mar eile be caiithe siad súl géarach me ar an lenamh chomá agus a há siad ann. So rud eile ráit an son ná gomín sé siúil chun óáid sosiáltaí bud gúilte anna háachta chomá ná síoch na tuismóirí siar agus go chéanna agáid fúsa. Go bé an rud atá an ná bhfuil mí fad 6 an sol le chéile agus bhfuilim se just 6 stúrú go canasta. Ach is minic éirim le tuismóir beidir go bhil atsa na ranta rá an tatansa nó beidir go bhil atan scíal rá. Agus bín siad 6 cúlach ag an tús, but dá bhéidir sa churinn tú ahanartha bín siad sástan san é sin dhéanamh. So go mí míidir fad páirteach sa rud seachas just duine bháin a riar an rud ar fad agus náfaléon freigracht uanta, an molla bheith gomsa do riine má se tasnúach ná. Tarig na tuismóirí isteach an ábhrí ní smó fiú bháin. Tarig isteach níos lóhéad, aber le hain seomaréiteach, chun sa hasíon mthe son an seomaréiteach an óh. Agus an son gomrahan siad gomrahan a héna goil 6 ábhrín únéireachta chorin rud, seachas a bheith just rackáil so stúr aige atá 6 olah agus réite hebit agus gwn tú uanta mín tú anna 6 hands off and son 6, seachas má bhín páirte go 6 sa legan amach agus an chur chuige. Mí níos mó a únéireachta go an rud a 6, Na sílí na cíomhnaí an na tuismóirí gur sort grúpa fihih linne bheitán caiithí siad sin iad tain. Is sampla na tuismóirí agus na cíomhnaí dána poisttí mar sin mutá na mamí an na daddy sí siar ag genú nehairde bhfuil níl sinna galhhairt sampla ráhaid an na poisttí baga. Agus bín sé seo ar fad 6 ar bhilóg beag agam agus an son caiinte a híú ag an tús. Chun a rís na bheith an 6 mí hiiscintí níos tíana agus má bhín tú anna heléir an tús ar catar bon rihiigh de grúpa sugra an as agus chearcameach na bheith an dú agad. Seo just picúir beag an son deúpla bouta bhí bliana bháin in neirnig gur airgin dollar an dráig. Bhí se choáin choíhan. Bín sibh sort a genú rodí an siúin í éagsú le tím rota se ar nós féle de chinál an chartan sin le na dehanní jazz agus an sort faoi phobal na faoi sin chluhí parachute, so annach chud an parachute annach chud áráin agus ranta beag íon a bhí an son lehad cé nach chuid sanna gom díhanisiú, so just brúnar so just an curchuige banúsach a bheith gut ná an fáil tú anna háach mar bíon uint bíon reintleanní anna chuhalach má anna chuhalach a gut níana tú beag ná mór an ar hagann séisteach dún tú nach mór nahínda agus luúisteach go ceúin, but na leanaí eile tuirsí a glúine fáilte iad din rud mór dóibh is féidirrá níl mar an is go dtína chun sé seána, be tá fáil tú anna háachta agus neann tú dé mar meas agus fáilte ó bhistechanú agus fiochttas áin agus teir síos a blúnig chun go metú levéil ceanna leis an lena agus fioch goíh na hart agus na broga das agus cúpla das mar sin bín siad anna hásta. Agus an son bín séir immert a gceist, so bín siad amach timppel a tóíocht timp an seomra bhíoch an cadé goíir go sí mó a súgur leis. Agus bín deisbeag go sa leir le mám nó le dad. Pe mar a hálín sé le tosnú rianda is fearlah ar fada bhí go má grúpa súgur má téirigh, rud bhí sémúil, bhí sé go díal. Agus an son do an ná bheith gníomh ádathe prucamach a go beidir an dís mé ein paintáil in na méanta, fi sé chopi agus fé just na méanta agus paintáil méanta anm rud eile go breala ho bheith a déanam agus tá idir san sonna gom dí ná de chud téas féinnig anmh. Agus tar dégin méall bheith site timppla ar mór tar dégin méall an gníomh finishing atá anna relaxing ar fad an disismthir agus an lenamh.
That's le therapy ar bhela. Yeah, tá sé ddíireach an ús terpe agus uintsa éargin an taas tu an cean ná tá tíha an gnéamh san naríochnú in éireach fannachttíintlar mór agus leút leis agus an son bín crochanna beagán agus is féile leí na crochanna dhéanamh agus fisúil an taas díanta go tain agus go sé náúre í leon dain séar am fiá hasí cháisteach na bíal níhar ó sé iad agus ní glasra gasar, bud níhar ó sé iad. So sin reintas na ruí go bhéidir dhéanamh agus an son Bronum now me aigen sa. Sin just idir an taas an son doínig má sin se wa. So tre sin gníomh an son an ná beidir an afráil in téanú caí a hisismóirí seo sa saoí me roin ní féin mar sinna geis fel agus ní réhhéir mar sinna geis bhí grúpa beag tosnathe goin a man fóir agus ní bhéon geis mé an téanú caí ar mar sin. Agus an son beidir go síimi síos sin trúan ar as ab seo an bh thuas a tómar go ninimide, mar go gíá sé le amach chodáas agus úlach beanbags na héanáirt agus annach chatte agus Chuir don foiiste agus just níor foiil túúil sé just go háda mar hómra agus tan solas go háda ná agus beidir gur me picú déanaí ar d sin. So an son just dírí míidirteach an na ranta agus gan dat is slí úntaach ranta do lenaí chuna tanga halahúsáis. Agus dunim íireachta a ní isteach le pein scéal a bhína gin. Agus ní go a bhéad a mis iscin dóine. Is féidir, Ní féile me féinnig iscin, so ní go. But seo ceantas na hits mór a bhína gine istéigh sa grúpa sugra, so an tusa a bhami. So, and that's even go léime a déáine? Yeah, which in galanta. Yeah. Me díh chunas a níim in rán beagaisteach an son. Okay, so sin nó eile uanta leanan tiismothirí sais ortha a kaint. So an rud gine móranta ná dearm, okay, han fan scéal a léhanis or sin am scéal a léh agus Ca me ciúnas a bheith go manis man ní féidir nach gohabáin i bheith nó eile má leanan si dortha dearm beidir. Mar hí na fanachtan scéal a léh nómh. Agus an sad. But bín sé go as go dtich na lenaí gohfuil sé táchtach nó hín réigen scéalaíocht go gartó sí síos agus éisteach beidir agus fálam chun is éisteach thomáis. So tháinig an sicín amachchas an nómh. A bhamí! Cá bhfuil tú? Í raibh a bhamí ann. Tháinig sé madra. Cad ar an madra? Now níl sé seo sa scéal but diad bhaid sin a thgaisteach an. Cad ar an madra? Cad bhí sé? An tasam a bhamí ar san sicín. Ní me ar san madra. Is mise an madra. Woof, woof, woof. Tháinig sé bó. Tasam a bhamí ar san sicín. Ní me ar san bhó. As cad ar an bhó? Cad ar sé? Mú ar san bhó. Hit an sicín isteach a logmór isce. Bhí sé flucht báirte mo ráine. A bhamí, cá bhfuil tú? An chiad cuid an so má hosagad go de fuair mór get in a bháin nó de haar mór is féidir le animachan na leanaí sanna thgaisteach sa síal agus is sprála bhé sin. Tegur óin is anim de, but said that they have a room has to it. So, but look at Karim. A tussam a vammy or sin chikin. Ní me ar san Karim. Is mise áine. Is Karim mise. Chum look at her garsún bochan. A chean ar sa áine. What is a good sa céhí a vammy sa? Há sa gomsa ar sa Seán. Thug Seán an chikin haar nastin kirkín dubh. An tussam a bhamí ar san sicín? Is me ar san circín dubh. Tar an sachum a stóirín. Bhí áthas ar an sicín inis. Tá a bhamí a gan, cheep. Nis a cháirde. Bhfuil éon aránín beag a gint meallar sicín. Bhil sa géine? Sicín bhí go son na sásta, Tám sin san san tí an lí. Bhíochan is sem a háiscí háinín, blin álinn is gab bín buí.
So is brala we sin no beidir gin gogalí gog machir cín dubh. Sin tí síos is berin si of finnéis of finnuv. Gogalí gog machir cín dubh. Tá fáil ar an dara chud den níos an seo mar aon le cóirle agus acuiní takeíochta eile ar thaobh teangatí.ie.